Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Bei Faszinatioun Motorsport gesitt der dëse Mount 3 Epreuven aus der Vergaangenheet. Mir starte mat der Biergcourse zu Lorentzweiler. Zu Lorentzweiler ass am Joer 1995 den Training nach am Dréchnen iwwer d'Bün gaang. Mëttes awer fir déi zwou Manchen huet et gutt gereent an d'Pilote si wéi op Eeër gefuer. Eis nächst Biller beweisen net de Contraire. Am Moment am Rallye-Sport aktiv ass, hei awer selwer um Steier vum Nissan Sunny GTI ass dat Ganzt ënnerwee bis 2000. Dann Startnummer 10 um Depart. Eng separat Wertung gouf fir d'Autoen aus dem Grupp LE, hei mam spektakuläre VW Käfer, de Belsch Yannick Bozon. De Jean-Claude Kirpach mam Opel Corsa kënnt op déi zweete Plaz an dësem Grupp. An de Gewënner ass hei den Däitsche Sigi Rost mam VW Golf. Seng Zäit, eng Minutt an 12 Honnertstel. De Grupp N gewënnt mol eng Kéier net de Jean-Marie Dumont, mee den Alf Gaspar um Ford Sierra Cosworth. Séiersten am Grupp A war de Guy Demuth mam Ford Escort Cosworth. An éischten am Grupp B war deemools den Nico Demuth mam Porsche 911 Cup. De Conny mam F 3000 hat net säi beschten Dag, hien ass net ënnert den éischten ze fannen. Op déi véierte Plaz kënnt de Guy Demuth mam Ralt RT 33, seng Zäit 55 Sekonnen a 44 Honnerstel. Drëtten gëtt den Däitschen Rainer Fink mam PRC BMW. Op déi zweete Plaz kënnt de Christian Hauser, deen och beschte Lëtzebuerger 1995 hei zu Lorentzweiler ginn ass. Gewënner vun der Course ass awer de Christian Debias mam Martini, seng Zäit 54 Sekonnen an 78 Honnerstel. Eng flott Biergcourse gouf et viru Joren zu Remerschen. Vill gutt auslännesch Piloten hunn ëmmer de Wee op d'Musel fonnt. Eis Lëtzebuerger hunn natierlech och alles gemaach fir hei ze glänzen. Den Jeff Campbell um Opel Corsa 1,11,75, 1,11,75. Op deem Haar hu mer d'Startnummer. Von der Spitze der Gruppe S zu verdrängen. 1:00,55 weiterhin die Bestzeit in Gruppe S. Ja, nun die Veranstaltung. An der Klass iwwer zwee Liter, de Raymond Lanzerotti. Also eng Honnertstel méi lues. Mir kommen dann un d'Klassement. Op der 21. Plaz fanne mer de Gewënner vum Grupp N, de Jean-Marie Dumont um Ford Escort Cosworth. En haarden Duell gouf et deem Ëfteren tëscht dem José Renato Chartier um Ford Sierra Cosworth an dem Henri Mannes um BMW M3. De José Renato gëtt hei op der Musel de 25. An den Henri de 26. Mam BMW M3. An am Bild den Nico Demuth, de Gewënner vum Grupp B mat dësem Porsche. Natierlech och um Depart de Leo Linden mam Formelwon, hie gëtt hei de Fofzéngten. Eeleften gëtt de Jean-Marc Caro an an d'Bild geschoss kënnt de Willy Frentz mam Lola, en treie Starter zu Lëtzebuerg. Hie kënnt hei op déi siwente Plaz. Mir kommen dann un déi schnellste Pilote vun dësem Dag. Fënneften gëtt den Belsch Alfred Buchen mam Formelwon. Véierten de Fransous Hervé Bayard. An um Podium sinn direkt zwee Lëtzebuerger, Drëtte gëtt de Conny. An Zweeten, sou wéi schnellste Lëtzebuerger, de Christian Hauser. De grousse Gewënner vun der Biergcourse zu Rëmerschen ass de Fransous Christian Debias. De leschte Réckbléck an dëser Sendung, dee mer maachen, ass de Rallye Zerf 1996. Dräi Speciallen, Baldringen, Olmut an Oberzerf, sinn alleguerten zweemol gefuer ginn. Start war Punkt 13 Auer 30. Den Equipage Müller-Lot mam Ford Sierra Cosworth ass den éischten Auto um Parcours. Ee vun de Favoritten war och de Pilot vun Neunkirchen, de Bernd Petry mam BMW M3. Ganz séier an den nonzeger Joren war ëmmer de Willy Stumpf, hei war heen um Depart mat sengem bekannten Opel Manta. Schonn déi Zäit waren d'Länzeren um Depart. Hei den Equipage Val Fröhlich mat engem Evo 3. Fuerer, déi nach hautzudaags am Saarland op de Rallye-Pisten ënnerwee sinn, sinn de Franco Decker, hei am Bild mam Opel Kadett, souwéi de Jochen Holoch mam Ford Escort. Dann de Frank Reiter mam Toyota Corolla, ëmmer ganz schnell, spektakulär an och op den éischte Plazen ze fannen. Am Bild de Christian Heketier mam Opel Kadett D. Hie war souguer mat dësem Auto saarlännesche Rallyemeeschter. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.